الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يقول الله تبارك وتعالى في حديث قدسي وما تقرب إلي عبدي بشيء أفضل من أداء ما افترضت عليه وما يزال يتقرب عبدي إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ولئن سألني لأعطينه ولئن دعاني لأجيبنه ولئن استعاذني لأعيذنه فالنوافل جمع النافلة وهي في اللغة تعني مطلق الزيادة ففي التنزيل يقول الحق تبارك وتعالى ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين والنافلة في الشرع كل ما زاد على الفرض ويسمى تطوعا وسنة النافلة ليست في الصلاة فقط بل تكون في الحج والزكاة والصوم وغير ذلك فنافلة الحج الحج بعد الفريضة والعمرة ونافلة الزكاة صدقة التطوع ونافلة الصوم الصوم بعد رمضان كصوم يوم الاثنين والخميس وثلاثة أيام من كل شهر وغير ذلك وقد شرع الله تعالى النوافل لحكم منها أنها تكون جبرا لما وقع من نقص في الفرائض فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أول ما يحاسب الناس به يوم القيامة من أعمالهم الصلاة يقول ربنا جل وعز يقول لملائكته وهو أعلم انظروا في صلاة عبدي أتمها أو نقصها فإن كانت تامة كتبت له تامة وإن كان انتقص منها شيئا قال انظروا هل لعبدي من تطوع فإن كان له تطوع قال أتموا لعبدي فريضته من تطوعه ثم تؤخذ الأعمال على ذلكم من الحكم كذلك أنها أي النوافل قربة ينال بها صاحبها محبة الله تعالى لقوله تعالى في الحديث القدسي الماضي وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه الحكمة الثالثة أنها سور منيع يحمي الفرائض يحمي الفرائض من تسرب الضعف إليها فمن حافظ على النوافل كان على الفرائض أكثر محافظة ومن تهاون بها كانت الخطوة التالية إذا تمكن الكسل منه أن يفرط بالفرائض والعياذ بالله عباد الله لقد تناولنا بالحديث أوقات الصلاة المفروضة في خطبة الجمعة الماضية فإذا كان للصلاة المفروضة وقت محدد كما قال الحق تبارك وتعالى إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا فهل لصلاة النافلة وقت معين؟ قبل الإجابة على هذا السؤال ينبغي أن نعرف أنواع صلاة النافلة فأنواعها نافلة مطلقة أي غير مقيدة بسبب أو زمن ونافلة مقيدة ونافلة مقيدة بسبب ونافلة مقيدة بزمن فالنافلة المطلقة يجوز صلاتها في جميع الأوقات باستثناء الأوقات المنهي عن الصلاة فيها والنافلة المقيدة بسبب كثيرة منها صلاة الكسوفين وصلاة الاستسقاء وتحية المسجد وسنة الوضوء
وسنة الطواف وصلاة الاستخارة وصلاة الحاجة وصلاة التوبة وركعتي السفر وغيرها. وهذه تصلى إذا وجد سببها ولو في وقت لا تجوز فيه الصلاة عند أكثر العلماء. والنافلة المقيدة بالزمن كالسنن الرواتب وهي ما تصلى قبل الصلوات المفروضة أو بعدها فهي لها وقتها المخصوص. أما الأوقات التي لا تجوز فيها صلاة النافلة فمنها ما هو متفق عليه ومنها ما هو مختلف فيه، وهي كالتالي: أولا بعد طلوع الفجر فلا تصلى فيه إلا ركعتي الفجر، ثانيا بعد صلاة الصبح إلى أن تطلع الشمس، ثالثا عند طلوع الشمس والنهي فيه أشد، رابعا عند استواء الشمس في كبد السماء، خامسا بعد صلاة العصر إلى أن تغرب الشمس والنهي فيه كذلك أشد، سادسا عند خطبة الجمعة، سابعا عند إقامة الصلاة المفروضة. أيها المسلمون، إن من الأسئلة التي ترد عن النافلة: هل تجوز صلاة ركعتي الفجر بعد صلاة الصبح؟ في ذلك خلاف بين الفقهاء ولكل وجهة هو موليها. من الأسئلة كذلك: إذا دخلت المسجد يوم الجمعة والإمام يخطب، هل أصلي تحية المسجد أم أجلس؟ عن جابر بن عبد الله قال: جاء سليق الغطفان يوم الجمعة ورسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب، فجلس فقال له: يا سليق، قم فركع ركعتين وتجوز فيهما. ثم قال: إذا جاء أحدكم يوم الجمعة والإمام يخطب فليركع ركعتين وليتجوز فيهما. ولكن المالكية ذهبوا إلى عدم الصلاة في ذلك الوقت للحديث أن رجلا تخطى رقاب الناس والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب فقال له: اجلس فقد آذيت. من الأسئلة كذلك: ما حكم النافلة بعد صلاة الجمعة؟ وهل هي تكون في البيت أم تجوز في المسجد؟ صلاة النافلة بعد صلاة الجمعة مندوبة، وهي تعد راتبة للجمعة كراتبة الظهر، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا صلى أحدكم الجمعة فليصلي بعدها أربع ركعات. قال عبد الله بن عمر: كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يصلي بعد الجمعة حتى ينصرف من المسجد إلى بيته فيصلي فيه ركعتين، وابن عمر نفسه كان إذا صلى في المسجد صلى أربعة، وإذا صلى في بيته صلى ركعتين. La louange abondante, belle et bénie est Allah. J'atteste qu'il n'y a de Dieu digne d'être adoré à part Allah. Il est seul sans associé. J'atteste également que le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam est bel et bien le serviteur d'Allah et son noble messager. Qu'Allah fasse sa bénédiction, son salut sur ce noble prophète, sur sa famille, sur ses compagnons, ainsi que tous ceux qui les suivront jusqu'au jour de la résurrection. Qu'Allah fasse son choix parmi eux. Ô vous qui croyez, craignez Allah comme il doit être craint et ne mourrez pas qu'en pleine soumission. Serviteur d'Allah, Allah exalté dit dans un hadith Qudsi: mon serviteur ne fera une chose qui va le rapprocher de moi, Allah, plus que ce que je lui ai rendu obligatoire. Ce sont des actes obligatoires qui nous sont demandés en premier lieu. Il ne faudrait pas, par les actes surrogatoires, négliger l'acte obligatoire. Allah nous dit que c'est l'acte obligatoire que Allah aime plus sur son serviteur que tout. Et c'est avec cela qu'il se rapproche d'Allah plus. Allah continue dans le hadith Qudsi: mon serviteur ne cessera de se rapprocher de moi par les actes surrogatoires. Ah, donc c'est après les actes obligatoires que les actes surrogatoires sont utiles et profitables. Et il ne cessera de se rapprocher de moi avec les actes surrogatoires jusqu'à ce que je l'aime. Et lorsque moi, Allah, j'aimerai mon serviteur, son nuit deviendra mon nuit par laquelle il entend. Sa vue deviendra la vue d'Allah par laquelle il voit.
sa main, celle d'Allah subhanahu wa ta'ala, par laquelle il prend. Allah dit, s'il me demande quoi que ce soit, je lui donnerai. S'il me demande quoi que ce soit, je vais lui exaucer. S'il me demande la protection, je vais le protéger. L'acte surrogatoire, qui est appelé en arabe an-nawafil, c'est le pluriel. Et le singulier, c'est an-nafila. Son sens linguistique veut dire le surcroît, l'ajout, le surplus. Comme Allah même dit dans le Coran, et nous lui donnâmes, c'est-à-dire à Ibrahim, Isaac, et du surcroît, Jacob. Il a donné son fils, et pour un ajout, un surcroît, il a donné même un petit-fils. C'est-à-dire, il a annoncé cela même bien avant que le petit-fils vienne. Donc, Nafila veut dire le surcroît. Mais dans son sens terminologique, théologique, musulman, ça veut dire tout ce qui est en dehors des actes obligatoires. Et souvent, on l'appelle at-tatawwu, l'acte volontaire, ou bien as-sunna, l'habitude, ou bien la voie. Le nafila, ou l'acte surrogatoire, n'est pas seulement pour la prière. Il y a également le nafila du hajj. Il y a le nafila de la zakat. Il y a le nafila du jeûne. Le nafila, l'acte surrogatoire du hajj, c'est de faire un autre hajj après le premier. Et de faire la umrah. L'acte surrogatoire de la zakat, c'est le monde. Le monde volontaire que nous faisons. L'acte surrogatoire du jeûne, c'est celui qu'on fait après le mois de Ramadan, tel que les lundis et les jeudis, ou trois jours dans chaque mois. Allah exalté a légiféré l'acte surrogatoire, la prière ou le jeûne ou le hajj surrogatoire pour des sagesses. Ce n'est pas fait pour rien. Parmi les sagesses que nous pouvons tirer des actes surrogatoires, ces actes surrogatoires-là sont un arrangement, une réparation pour les fautes commises dans les actes obligatoires. Nous sommes humains. Nous sommes appelés à souvent ne pas bien faire l'acte obligatoire. C'est pourquoi, dans un hadith rapporté par Abu Huraira radiallahu anhu, qu'Allah l'agré, il dit, le messager d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, dit, le jour de la résurrection, la chose, la première chose au sujet de laquelle on interrogera les hommes, ça sera la prière. Allah exalté va dire aux anges, pourtant il sait très bien, regardez très bien, est-ce que mon serviteur a bien fait sa prière? S'il l'a bien fait, on l'inscrit pour lui. S'il l'a mal fait, regardez comment la miséricorde d'Allah est grande. Il dit aux anges, regardez très bien, est-ce qu'il n'a pas fait des actes surrogatoires? Plusieurs ans pour compléter ses actes obligatoires. Ces actes obligatoires dans lesquels il y a eu des manques. Et c'est comme ça pour toutes les autres actions. La deuxième sagesse, avec l'acte surrogatoire, on se rapproche d'Allah. Tel qu'on vient de citer dans le hadith Qudsi. La troisième sagesse que nous pouvons tirer, l'acte surrogatoire est comme un bouclier. C'est comme un mur qui protège l'acte obligatoire. Celui qui s'adonne beaucoup à l'acte surrogatoire, il fait beaucoup de nafila. Vous verrez que même dans le moment dans lequel sa foi va baisser, ou bien le moral va baisser, ou bien Shaitan va avoir la force sur lui, peut-être que ces nafilas, il va prendre, mais il ne pourra pas prendre l'acte obligatoire. Mais toi, tu ne fais pas de nafilas. Pourtant, tu es un homme. Il y a des choses qui peuvent se passer dans ta vie, qui vont casser le moral. À ce moment-là, tu verras qu'il n'y a pas d'acte surrogatoire pour protéger l'acte obligatoire. Automatiquement, tu vas tomber dans le péché, en laissant l'acte obligatoire. Qu'Allah nous en préserve. Fidèles musulmans, le vendredi passé, nous avons parlé des heures des prières obligatoires. Y a-t-il aussi des heures précises pour l'acte surrogatoire? Pour répondre à cela, nous devons connaître les différents types d'actes surrogatoires. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. شيخ المسلمين, ici nous allons préciser les actes surrogatoires de la prière. Et il y a trois types d'actes surrogatoires de la prière. Il y a ce qu'on appelle nafilatul mutlaqa, une prière de nafila que nous faisons sans qu'elle soit liée par une cause ou un temps. Et il y a une nafila qui est liée à des causes. Le troisième type, c'est des nafila qui sont liées à des moments précis. Donc, nafila qui n'est pas liée ni à une cause, ni à un moment, ces nafila, on peut les faire à tout moment. Quand tu as l'intention de faire une nafila, tu te lèves seulement, tu fais. Excepté certaines heures que nous allons citer. Le deuxième type, qui sont des nafila liés à des causes, il y en a beaucoup. Telles que la prière surrogatoire que nous faisons lorsqu'il y a le clip solaire ou lunaire. Également, la nafila que nous faisons pour demander la pluie quand il y a la sécheresse. Ou lorsqu'on rentre dans la mosquée, les deux rakats qu'on doit faire pour saluer la mosquée avant de s'asseoir. Ou après chaque ablution, on peut faire aussi nafila comme Bilal le faisait. Lorsqu'on a commis un péché, et nous-mêmes nous savons, on a regretté, on veut se répandre. On se lève tard dans la nuit pour faire les ablutions, faire deux rakats pour demander pardon à Dieu. Là aussi, c'est une nafila liée à une cause, la cause de repentance. Quand on part en voyage aussi, il est recommandé de faire nafila avant de partir dans le voyage. C'est une nafila qui est liée à une cause. Ce genre de nafila-là, on peut les faire à tout moment, même dans les heures dites interdites pour les nafila, selon beaucoup des savants. Le troisième type, c'est les nafila qui sont liés à des moments précis, tels que les nafila que nous faisons avant les prières obligatoires et après les prières obligatoires. Fidèles musulmans, ici nous allons citer les moments dans lesquels il est interdit de faire la nafila. Parmi ces moments-là, il y en a que les savants sont unanimes là-dessus et il y en a qui sont divergés. Le premier moment, c'est après l'apparition de l'aube. Le moment qu'on fait As-Salatu Khayyum Nanam. Il n'est plus permis de faire nafila excepté les deux rakats de Fajr. C'est-à-dire que toi, tu es dans la mosquée, quand on a fait As-Salatu Khayyum Nanam, peut-être que nous entendons 15 minutes, 10 minutes. Tu as déjà fait tes deux rakats, tu ne peux plus faire une autre nafila. Ou bien venu faire une nafla avant de faire les deux rakats de Fajr. Le deuxième moment, c'est quand on finit de faire la prière de soupe, la prière du matin. Il n'est pas permis de faire encore nafila jusqu'à ce que le soleil se lève. Le troisième moment, c'est quand même le soleil se lève. Au moment que le soleil sort et l'interdiction est accentuée ici. Le quatrième moment, c'est lorsque le soleil est au zénith. Lorsque le soleil est au milieu du ciel, il est interdit de faire la prière de Nafila. Le cinquième moment, après la prière de Asr, la prière de 15h ou 16h selon d'autres mosquées, il n'est pas permis de faire Nafila jusqu'à ce que le soleil tombe. Et chez les Malikites, c'est jusqu'à avant qu'on fasse la prière même de Maghrib. Et lorsque l'imam est en train de faire le sermon, la khutba, il n'est pas permis de faire nafila. Le septième moment, c'est lorsqu'on commence une prière obligatoire. Ce n'est plus permis de faire une prière surrogatoire. Pour terminer, fidèles musulmans, il y a des questions qui viennent beaucoup relatives à la prière surrogatoire. Et nous allons répondre à quelques-unes de ces questions. La première question, est-ce que après la prière de Fajr, la prière de soupe, quand on fait en commun, celui qui n'avait pas fait ces deux rakats de Fajr là, il peut rembourser? Il y a une divergence. Il y a des savants qui disent que oui, on peut rembourser, car c'est une prière de cause et qu'on est en train de rembourser. Mais selon d'autres écoles, selon d'autres savants, il faut attendre jusqu'à ce que le soleil se lève. Donc quand il y a une divergence, il n'y a pas lieu de se bagarrer.
de se disputer. Quand mon frère fait telle chose, je sais qu'il est en train de suivre une autre école. Moi, je ne le suis pas. La deuxième question, c'est que lorsque l'imam est en train de faire la khutbah, est-ce qu'il est permis de faire les deux rakas pour saluer la mosquée? Ce n'est pas n'importe quelle nafila, mais la nafila pour saluer la mosquée. Le prophète dit, sallallahu alayhi wa sallam, à quelqu'un qui s'appelle Salik al-Ghatfani, il est rentré dans la mosquée le jour de vendredi. Au moment que le prophète sallallahu alayhi wa sallam faisait la khutbah, il s'est assis. Le prophète lui a dit, « Oh Salik, lève-toi, fais deux rakats rapides et assois-toi. » Après, le prophète sallallahu alayhi wa sallam s'est adressé à tout le monde. Tout celui qui vient le jour de vendredi, au moment que l'imam est en train de faire la khutbah, qu'il fasse deux rakats rapides avant de s'asseoir. Mais, selon les malikites, il n'est pas permis, lorsque l'imam est en train de faire la khutbah, de faire deux rakats, même pour saluer la mosquée. Quand tu viens net, tu t'assois. Est-ce qu'ils ont une référence? Certes. Car il y a un autre hadith dans lequel un homme est venu, il est en train de pousser les gens, bousculer les gens dans la mosquée. Le prophète lui a dit, assois-toi. Tu étais en nuit envers les gens. Et ils se sont basés sur ce hadith pour dire que lorsque l'imam est en train de faire la khutbah, il ne faut pas faire de nafila, il faut s'asseoir. Celui qui suit les malikites ou celui qui suit la majeure partie des savants, il a une référence. C'est ce qui est important. Une référence bien sûr solide. La dernière question, c'est que après la prière de Jumu'ah, la prière de vendredi, est-ce qu'il est permis de faire nafila? Un. Deuxièmement, est-ce qu'il est permis de faire la nafila dans la mosquée? D'abord, il faut savoir qu'après Jumu'ah, faire la nafila, c'est recommandé. De la même manière, dans la semaine, les 6 jours de la semaine, quand tu fais la prière de Zuhur, tu fais nafila après la prière de Zuhur, également la prière de Jumu'ah a sa nafila après la prière de Jumu'ah. Et le prophète même dit, sallallahu alayhi wa sallam, celui qui a fait la prière de Jumu'ah, qu'il fasse 4 rakats après. Mais Omar, Abdullah ibn Omar rapporte que le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ne faisait sa prière surérogatoire après Jumu'ah que chez lui à la maison. Mais Abdullah lui-même, parfois il faisait la prière de Nafila à la mosquée. Parfois il faisait à la maison. Mais quand il faisait à la mosquée, il faisait 4 rakats. Si c'était à la maison, il faisait 2 rakats. Quelle est la sagesse chez certains savants qui disent qu'on ne doit pas faire la Nafila après la prière de Jumu'ah dans la mosquée? C'est pour que certaines personnes, surtout les nouveaux convertis, pour ne pas qu'ils pensent que ça fait partie de la prière. Parce que dans les 6 jours, nous faisons 4 rakats. Au moment des jours, le jour de vendredi, nous faisons 2 rakats. Si tout le monde se levait avec l'imam en même temps pour faire 2 rakats, les nouveaux convertis ou d'autres personnes allaient comprendre que ça fait, c'est un acte obligatoire, qu'on doit le faire forcément. Qu'Allah donne la bonne compréhension et la mise en pratique. Alhamdulillah, tando bi alay, tando chaman, anoumaman, abarakani. Mes chers, qu'à faute, il y aurait été ma foi à la clé de Nyontala. Ka sheria ka fan kutiri Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaka jon san mali akira den belebelele ala man ne makala ka kishi ke ka baraka ke ni nabbi man bainka ana somo ana jegemo ani mo mo gobno labato fukata si alkamama aw mi limanen ala man asra ala ni ala asra jati la akana songa sa fiu fo ya sura aya ya rekuru alai bal maslamaw ala ko amma hadith kudisi do kono nga jon nas masunani alala ni fenye mi kafi sakata be farda kan wallahi kana fla bunya na chugo chugo ni te farda ke imandi ala e ite sunya ala e refana la ala ko femi mi sunya ala ala la ole farda e hal ni mana fla farakan nga ko nga jont na fara na be ka sunya ni la ka sunya ni ala la ni na fla ke ni funere ala be tra kan ile le malaka mde ala le le bile kan kono kala tu manami atlo bekene ala tolo ya be men ken mi anya bekene ala nya ya be fer ken mi atre bekene ala tre be menani ken mi ala kuna kan dali fe un fena majam na kan wole hami un hamila majabi na ka tanga nyini fe ma tanga ni ga me ko nafila on ma fo an ba ma kana wala ma man kana wala ma jura kana ko nafila arab kana nafila ko ko jidi jidi era albi arabukane jidi ko ko farankan
et qu'a fait mi fra dore kan ima ikona kono ala be kuma ibrahima ma ako wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba nafilatan ne ala ni ni ke ibrahima ma ishaqa la katlanga farankan ke ni yaquba ka jama mi amama ding kanu bela jani ke bonu mawi ni ga me ko nafla sharia kono la ole fem fem farande fardaw kan abi wole tuma dola arab kana ko tatawu tuma do abi wole ko sunna tatawu ko femi ika buyere la kake ama nyini fa ma jago yife sunna o ni kala tasra e del man ko e ba ke tuma be nafla krengrente seli drona ni ka nango nafla dron be hakli be tasel le kan heji ka nafla be jaka ka nafla be sunga nafla be ananyo nawo heji a nafla e ika heji folo ni ke o kofa ibn haji min ke kala kan be kai manafla umra bin nafla jaka an nafla o be saraka min bo jaka kofe sun kan nafla e be sumin do sumalo kalo kofe ina fot tenani alamsa ina fot lesa ba kalo bela jeni bal maslama o ala e nafla sharia bla kala kolon do le kan a kolon folo fo amisa min fo nafla be kele ki ka farda adaya yoro ko dafa yoro min kala ika fadala na manye ika nafla de ke ko dafa ima yam na ka bo abu hurayra malaka jemama akola ka ko neman kishiba ma mo o bina fesere fesere ka nyini nga alkema fen folo folo mina ole selie ala bi kando meleka o mawo ay nga jongan farda o fle yala ya ke ka dafa wa na kala ka dafa o bi sebe iye na ma dafa ala ka hine anaka fun sirafe aba fo meleka o ma ayak fleni nafla u bafe ayak nafla uta ka fada yoro min madafa ku dafana yi andu mi adama dene tuma dola hakli be kayoro re tuma dola ko be chaya o ko songa nafla chaya barato fana be ketin ko lon flana min be nafla ula abi mugo sunna alala abatu alabi kanu ina fanga fo hadis kurusi kono sisan asabana nafla be ina fo kuro tangana abi ke ka farda u tanga mo gomi min nafla sili chama tu mam min na kana ke akali mana be jigi wala ma hakli wera te kay rokeli ko na cha joro na cha hamu na cha ni shoto na ka be sakoro abe nafla li ta ti se fada koro nga ile te nafla sili ile dan ni fada droma lo na li mana jigla do wera te yo fada ne shoto na bata no dun kala te ma atiki ma here mal maslamo juma temeni an kuma na seli farda wakati ukan yala wakati fana be nafla lawa na me fugo jabi fanya lon folo le nafla rebe suya joli nafla be suya saba nafla dobe o sirin te foila nafla dobe o sirin be sababula asabana nafla dobe o sirin be wakati la o la nafla min sirin te foila sirin te sababula sirin te wakati la islama isa go bala wakati wakati ki ja o siri jati jati ki jawla oke nga wati dama dama met le kono nafla te sel la kono amno fo kofe nafla sugu la flana min sirine sababula ina fo nit le noro chena wala makalu noro chena min nafla min sili ina fo ni sang belaya be amin nafla min sili ka sanyi ni ala fe ina fo ni dunam sili kono ibe raka flami ka misri fo ina fo ni klan sergila ibe nafla min sili ina fo bilal tube minke tawafu nafila istikhara nafila nimma ko bi febe minina ala fo nafla e ka djurun ke e be fara tubi kata alama e be nafla miseli ka tubi kata alama ni be tra voyage la be ta tramala be nafla miseli nunu bela jeni nafla e min blum ni sababu dola o nafla fana adaran meslama ka seli tuma tuma ni akunna na hal nasro wati min afla ko nafla te seli hal nasro o wati ni iba seli lon ke wacha ma fe nafla sugar sabana nafla minan sidne wati la ina fo nafla mi ama ke ka ko fardaw ni ani fardaw ko fe o wati fana loni ni wati min na te ben ka nafla seli adobe loni ke bo ben akeli mala dobe o fona mi ngoko o la ma be fo a folo folo mi ye ni fajri kene chila c'est à dire tu manam na salatu khairun na nambe wule no kala ka ban nafla wati seli tuni ate ben ka nafla wati seli fo rakaten fajri am bebe wuli ka rakafla min siri ka bola ite na flower siri parce que o watin tuma do frenne mistri do la min ti loru min ti do la min ti
tant misri dans la midi tant l'euro. Ni le kikara ka ta il fajir c'est comment? Combien iba bouyer la kana flower celi au tebe. A wati flana suba celi kofe, somada celi kofe. Na flower te celi la tourne foot le katrabo. A wati sabana tu manam nan tlebe ka kumbo. O wati nyere. A angben ne kabo o na fla celi ma kosebe. A nanina tu manam nan tlebe ka sangolo chema. Na fla dante. Alors, l'instant, c'est ce qu'on fait. Faut les quatre abîmes. Malgré le fait, faut se les quatre abîmes. Il faut que l'on soit en train de se faire. Alors, il faut que l'on soit en train de se faire. Il faut que l'on soit en train de se faire. Alors, il faut que l'on soit en train de se faire. Malgré le fait, il faut que l'on soit en train de se faire. Il faut que l'on soit en train de se faire. Il faut que l'on soit en train de se faire. Farda damnena suba seli damna kaban marakaten fajir sey yala nantlana suba sella adanne ne ga wiga marakaten fajir sey wa lon tuwa fona ngongo doko abeben doko tebe be franika dalu dalu fona be sabatine ko son ni balma tebe klinke ele kana ke bashi ele be minke ifana minero bi bulo e balma tebe minero ba bulo ala ka famia jama ala ka brandu wani ni ngali flana ni ni mambika khutba ke ni ne dona misri kono yala be ben mer misri ka foli la ka flaque ka soka siwa wala ma misigili parce que oni na fla wara te clé et le sigini be misri kono e be ka khutba la men ka bouye la ka be wuri ka na fla seli be ben na ka ote ben mais min don to le croyer yala le be raka flaque ka soka siwa wala ma be sigila khutba la men ama jabini hadisa yi londo wala ka be khutba la sa wa ke dona na togo salik al ghatfani a donné droit à Sigla. Alors que la quoi m'a oublié, et qu'à la cafla tellement c'est. Katlan qui n'y a chis la maman, connu moi, moi, donna, monsieur, qu'on va soit aliment, mais qu'à Koudbake, à Karaka fla tellement que Kassi. Nga, l'on qui bravo l'a fait, Malikia Moro fait, ni donna qu'à son imam, mais Koudbake, la vie, c'est Yoronbe. Yala d'Alubo, boulot à Onhon, au cas à Disaflé. Tchado donna, monsieur, qu'on a, avec un gros camagnon, à la craque à ma coca, ça, c'était ça, et qu'à Moro Toro. Kira ma fama kaka raka flaseli malikia ka hadisa nemine ka foni dona ikasi sabi ka na flaseli be mogo toro ngali sabana mi ala bay juma ko fe yala dana mi na flaseli wa kele yala amen juma ko fe na flaseli mi sir ko no wala ma so ko no amo fana jabi ni ala ka hadisa yi ibalon ka foko juma na flaseli abina fo seli fana na flaseli nafla be selfana la tomi selfana ko fe nafla be djuma latin o ko sala kra ko na dola kringa djuma seli a ko fe ayira kanani seli nga abdullah ibn umar ko ala kra tunta aka djuma nafla seli ke misil kono atuba ke sokono li me yalla ko fogo ke aka soni misil to noron ne ngona le an chama be bo barak toro la le kanam misil la barak ro pete naf seli ro rete ola abdullah ibn umar yafle ale ret ma doat me nafla seli misil kono djuma ko fe ma do abita seli sokono naba seli misri la abake rakanani naba ke sokono abake rakafla lon ke bra minyere ko kwate benka nafla seli misri kono juma ko fe hikma dole bi mo ko na tra mene ka ke farda e ka fara juma kan parce que mo ko bena yetle woro seli fana wat la mera kanani seli juma lo mera kafla seli o lana bet me wuli yoron kene ka lo nyon fe ka seli atuna ke dokono ko dafanani amika juma dafara kanani ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وقوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله. الله أكبر أرضان الصلاة وأرضان الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استو استقيموا واعتدلوا سوف دفع سوف هيك بنيوم استو ولا الله أكبر
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله